Jhudhu nèka dâteng ta' èghi-pangghi. Mon la ca'èpon Allah abinè, abinè. Makè la orèng ta' setuju. Èngghi. Kèng mon ca'na Allah ta' akabin, makè la acar-pacaran 80 taon ta' kèra dhâddhi. Apana polè karo abhâkalan 2 taon. La pas 80 taon abhâkalan, yâ kèro bâriyâ ta' kèra dhâddhi. Yâ jhâ' 80 taon abhâkalan, dâmma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Khaliq, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân bhâdhân kaulâ hormati bân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi dâ' ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Zubairi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Basit, jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kyai Haji Hasin Dumyati, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi tanpa terkecuali. Jajaran tokoh, para seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Dhâbuwân, ajunan sè molja Bapak Sukri. Èngghi? Tor jhughân ketua panitia penyelenggara bân sadhâjâ jajaran panitia haul, Bhuju' Sekar bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat sè kobhurannèpon bâdâ è ka'dinto tempat. Alhamdulillah, kalabân takdirra Allah, è kasempatan samangkèn èrabuwi ghuru, èrabuwi kèyaè, para alim. Kaulâ bân ajunan alèngghi è ka'dinto dâlem kabâdâ'ân adzikir, dâlem kabâdâ'ân ngajhi, sekaligus adu'aaghi almarhumin almarhumat, adu'aaghi bhuju'-bhuju' kaulâ ajunan, secara khusus Bhuju' Sekar. Adu'aaghi bhuju' ka'dinto para bapa' ibu hadirin, ka'dinto aslina secara ta' langsung adu'aaghi kaulâ panjhennengngan. Dhâddhi kaulâ bân ajunan masemma' ka bhuju', adu'aaghi bhuju', ka'dinto hakikatta padâ bi' orèng maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto secara dhahir sè èdu'aaghi salamet Kanjeng Nabi. Tapè justru aslina, ketika Kanjeng Nabi èmaosè shalawat, ka'dinto justru narèk kaulâ ajunan dhâddhi orèng salamet, karna bhâkal èghibâ bi' Ghustè Kanjeng. Adu'aaghi bhuju' padâ, kaulâ bân ajunan hol bhuju', salameddhân bhuju'. Salameddhân bhuju' ka'dinto ca'na dhibi'eng secara dhahir bhuju' ma'lè salamet. È dimma bâdâ bhuju' ta' salamet? Mon ta' salamet, ta' ènyamaè bhuju'. Èngghi napa èngghi? Mè' èsalameddhin. Hakèkatta sè ènyo'onnaghi salamet nèka bânnè bhuju'. Kaulâ bân sampèyan kalabân adu'aaghi bhuju', masemma' ka bhuju', mandhâr padâ'â salamet èghibâ. Mon bhuju' nèka la pastè salamet, Bu, kèngkèng. Mon ta' salamet, ta' kèra dhâddhi bhuju'. Wah, ibu-ibu muslimat ghântar kabbhi ka' kanto nè. Agam-saragam cè' lèbârrâ. Bâdâ sè mèra, bâdâ sè pink, bâdâ sè biru, bâdâ sè konèng. Bâdâ sè celleng. Kodhungnga, mon orèngnga adâ', adâ' sè celleng, coklat kabbhi. Tamaso' sè neggu' mik yâ èngghi jhâ' rèng Madhurâ. Anapa? Jhâ' sè palèng saè sè coklat nèko. Èngghi napa èngghi? Èngghi, potè ghâllu ta' saè. Cang orèng, celleng ghâllu bulâ. Mon coklat nga' arènjâ' seddheng, Bu. Anga', mangkana paè-kepaè kabbhi, ra. Dimèta anga' jhâ' dengan kol 3. Alhamdulillah. Dhâddhi, insyaallah ajunan sè rabu mangkèn sè nyalèkè' dâ' ka orèng sè salamet akadhi bhuju', insyaallah ajunan sadhâjâ bhâkal èpasalamettâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi-lebbi kabâdâ'ân ngajhi mangkèn nèka akhir zaman, pangajhiyân è man-ka'dimman ta' bu-ambu. Dhâggi' malem è tèmorra polè Kè Musleh Adnan, jâ pon, èngghi. Èngghi, pokok ghi' bâdâ kasempadhân ngajhi. Apa-napa mè' saka'dinto. Sampèyan napa-napa polè ngartè ngajhina. Napa ta' ngartè sampèyan nèka ghân hadir saos dhusana èsapora. Amin, ko, Bu. Ajunan rabu bisaos dâ' ka pangajhiyân, ta' ngartè ka sè èkadhâbu. Sè partama, dhusana panjhennengngan bi' Allah èsapora. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', kalabân hadir ka pangajhiyân, ajunan salama lèngghi dâri ghellâ' sampè' mangkèn ka'dinto aman dâri kama'siyadhân. Bâdâ è compo', ta' aman mangkèn ka' kama'siyat nè. Jhâ' dengan mangkèn makè la HP bâdâ ma'siyaddhâ, makè TV bâdâ bu'siyaddhâ mangkèn. Mon la hadir kadhi ka'dinto pangajhiyân apolong, insyaallah kaulâ bân ajunan pastè salamet dâri kama'siyadhân. Mon la salamet dâri ma'siyat, kaulâ bân sampèyan insyaallah tamaso' dâri orèng-orèng sè bhâjjhrâ, orèng-orèng sè èsalamettaghi bi' Allah. Amin, Allahumma. Karna kaulâ bân panjhennengngan nèka sè èdhântè' coma matè, Ka'. Mangkana ca'èpon ulama, "Tsalatsu duyufin ya'tuna bila mau'idin." Kènga'è orèng dhâbuwân Tlanaghân, bâdâ tello' parkara, tello' parkara ka'dinto dâtengnga dâ' ka manossa ka'dinto bila mau'idin, kalabân tanpa jhânjhi. Bâdâ tello' parkara, sè tello' parkara ka'dinto dâ' ka ajunan èbâghi sareng Allah, kèng dâtengnga kalabân tanpa asamajâ'ân, ta' aberri' tao ghâllu, panjhennengngan ta' onèng ro-moro ollè, ro-moro dâpa'. Sè partama, ar-rizqu, rizki. Rizki ka'dinto bânnè kaulâ bân sampèyan nyarè rizki, tapè rizki sè nyarè kaulâ panjhennengngan. Aslina saka'dinto, Bu. Mangkana mon kèyaè nèka ghi' soghi, polana kèyaè nèka ta' nabâng rizki neng-enneng è dâlemma, adzikir, maca Qur'an. Rizki nabâng, teppa' jhâng kèyaè neng-enneng. Sampèyan jhâng nabâng rizki, rizkina nabâng sampèyan, apoter ta' lem tageppok. Orèngnga nabâng rizki, rizkina nabâng orèng. Sè bhendher bânnè manossa nyarè rizki, tapè rizki nyarè. "Wa ma min dabbah, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap sè aghâremmet, setiap sè ajhâlân è bhumè, kecuali ètangghung rizkina bi' Allah Subhanahu. Mangkana jhâ' ghetton mon mangghi orèng soghi sampèyan. Bâjâ ta' alako, mè' soghi. Allah nèka bânnè adu'um lako, Allah nèka adu'um rizki. Jhâ' heran, bâdâ orèng alako sara tapè ta' soghi, bâdâ orèng lakona nang-tennang tapè soghi. Apa-napa sabâb? Rizkina bi' Allah ka'dinto èjhâmin. Lako nèka sarat, mon terro soghiyâ alako ghâllu. Dhâggi' sampèyan polana Allah nu'um rizki ta' nu'um lako, pas ta' alako, pas karo tasbih sè èpoter. Jhâ' ca'na mattowana la poter tasbihna, cong, pan lapar, ghuring tasbihna jhâ' èko. Lako nèka sarat. Rizki paparèng dhâri ajunanèpon Ghustè. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, manossa ka'dinto bi' Allah èpaadil kabbhi, èparèngè kabbhi. Bâdâ orèng sè ta' andi' rizki? Adâ', adâ' manossa sè ta' andi' rizki. Sampè' ca'èpon orèng dhâbuwân Tlanaghân, orèng nèka ta' kèra kala rizkina, palèng kala omorra. Mangkèn nèka ta' kèra bâdâ orèng matè kalaparan. Tadâ'. Bâdâ orèng matè kalaparan mangkèn? Tadâ', kèng mon matè ta' ngakan, bânnya'. Iyâ, mon ngakan odi' nyamana jâ. Manossa nèka bi' Allah rizkina ètangghung. Kèng, Rejhekkè ka'dinto sè èparèngaghi bi' Allah èpata' padâ. Apa-napa mè' èpata' padâ? Manossa kaulâ bân sampèyan è dhâlem narèma nè'mat Allah ka'dinto, kamampowanna cem-macem. Bâdâ sè lakar patot èberri'in dhunnya bânnya', bi' Allah èpabânnya'. Contona pasèra? Para kèyaè. Para kèyaè nèka palèng soghi. Adâ' orèng sè lebbi soghi dhâri kèyaè nèka. Bi' Allah lakar sengaja kèyaè èpasoghi. Apa-napa? Karna kèyaè ka'dinto andi' tugas berrâ'. Ponapa tugassa? Abângona pondhuk. Kèyaè ka'dinto ngobângna tana. Kèyaè ka'dinto ngayomin ommat kalabân pendidikan. Abângon pondhuk ka'dissa' ta' cokop atosan juta, Ka'. Miliaran, Ka'. Mangkana kèyaè bi' Allah èberri' lebbi. Mon sampèyan èberri' pèssè samiliar, èpaka' kamma bi' sampèyan? Èkabelli cendhul ngambâng. Èkabelli napa? Iyâ bânnè karo orèngnga makè sapèna matè, Bu. Dhâddhi bi' Allah èpasasowai mon kaulâ bân sampèyan ta' osa miliaran, yâ atosan juta la, cokop ghâbây roma, cokop andi' mobil, cokop. Kèyaè, miliaran, Ka'. Bâdâ sè polowan miliar. Tapè makè polowan miliar, Ka', kemma ètegghu' dhibi', bhunten èghâbây pondhuk. Èghâbây pondhuk binè', èghâbây pondhuk lakè', èghâbây tana, perluasan pondhuk pesantren. Nyangghu atosan juta ghâbây pondhuk, miliaran ka'dissa'. Èpasasowai bi' Allah. Mangkana ca'èpon Allah, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina." Bâdâ sabâgiyân tang kabulâ jâ, lakar ta' pantes mon ta' èpasoghi. Èpasoghi bi' engko'. Akhèrra para kèyaè bi' Allah. Dhân kaulâ sèttong bâkto teman-teman ghi bân sèttong kèyaè. Kèyaè nèka mobilla bânnya'. Bâkto ka'dinto kaulâ ta' andi' mobil, lambâ'. Kaulâ lambâ' ghi' andi' sepeda Jupiter. Jupiter nèka tok sè èghibâ ka pangajiân. Sampè' dâ' ka para' ka Mekkasana Jupiteran. Beberapa tahun yang lalu, bâdâ sèttong kèyaè andi' mobil bânnya'. Akhèrra kèyaè nèka, kaulâ mèkkèr è dâlem atè, "Enjâ' kèyaè rè mè' ngobu mobil bânnya', ca'na kaulâ mon orèng èro jhâ' bur-lebur ka dhunnya, anèng bân dhibi' mobilla pètto' nyar-anyar kabbhi." Dhâddhi kaulâ andi' parasaan jhubâ', kèyaè. Kaulâ mè' ta' andi' mobil. Hahaha, kok. Sèttong bâkto apolong bân dhân kaulâ kèyaè nèka. Wallahu a'lam napa kèyaè nèka kèng mukasyafa onèng ka kertèk kaulâ, pas adhâbu sanèka. "Tad Kholil, sampèyan budiyân, sampèyan mangkèn ngangghuy mobil napa?" Èjâwâb bi' kaulâ, "Mobil Jupiter, Kè." Ketton kèyaè nè. Bâdâ mobil Jupiter apa ngaran? Oh, ghi tinggal. Budiyân sampèyan lebbi sakèya mellè mobil. Sampèyan budiyân mon mellè mobil, Kè Kholil, jhâ' mellè mobil nèng sèttong, ghi. Mellè mobil pabânnya' sampèyan. Jhâ' mellè nèng sèttong, mellè pabânnya'. Mellè sè ghâddhâng. Aponapa mè' saka'dinto, Kè Kholil? Karna sampèyan ka'dinto perjuangan untuk ommat. Dhâddhi sampèyan mobil mon ngobu nèng sèttong, mon pas kapan mangkata bâna sampèyan aleddhu', mon sampèyan ghi' nèmbel ghâllu, capo' molè pangajiânna orèng. Pas ètelpon, "Mohon ditunggu karena kiai masih tambal ban." Ghulâ Kè Kholil è compo' nèka mobil andi' pètto'. Theng-ghântheng kabbhi, nyar-anyar kabbhi. Kèng bi' ghulâ èkaniyat, mobil nèka bânnè untuk ghulâ bân kalowarga, tapè mobil ka'dinto èghâbây untuk mobil perjuangan dhing ommat. Dhâddhi ghulâ mon maso' ka mobil, mangkata ka pangajiân, pas lampu matè, ta' osa pabeccè' ghulâ ngallè ka mobil sèttongnga. Maso' ka sèttongnga, bâh, bensinna tadâ', ngallè ka mobil sèttongnga ghulâ ta' osa ghi' mellè bensin ghâllu langsung mangkat, sehingga perjalanan pangajiân ta' terganggu. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, "Ya Allah, ghulâ lambâ' su'udzon ghâllu ka kèyaè. Ca'na ghulâ nyangghu kèyaè kèng lebur dhunnya. Ternyata enten kèyaè ta' lebur dhunnya, kèng lebur ka mobil." Tapè mobilla untuk, kan bhidhâ, mangkana ca'èpon Allah, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina." Ada sebagian dari umat ka'dinto bâdâ sè bi' Allah ta' èparèngè kecuali lakar pantesan soghi. Èghu kèyaè, Ka'. Apa? Ya Allah. Dhân ghulâ toman rabu dâ' ka dâlemma Kè Musleh. Dhân ghulâ, wah, atanya. Ka Kè Musleh nèka lho. Dhân ghulâ atanya, "Ka'dinto lakar tana panjhennengngan sadhâjâ, Kèyaè?" "Apa bhunten bânnè, Kè Kholil, nèka ngobângè ghulâ." "Nèka sanapa?" "Nèka sanèka ratos juta, nèka Kè Kholil aslina arghâna nèng 70, berhubung èbelli ghulâ 300 juta." Nèka berhubung èkèr-pèkkèr lakar kodhu soghi Kè Musleh nèka. Mon ta' soghi haram ta' kèra andi' tana, Ka', èngghi. Apa-napa? Mon ta' larang bi' orèng ta' èjhuwâl mon ka Kè Musleh. Arapa? Ètemmo jhâ' bânnya' pèssèna. Dhâddhi sampèyan mungkin mèkkèr, "Enjâ' mon nga' Kè Musleh Adnan èpakobân soghina, yâ. Kaonjhângan saarè samalem pa' kalè. Mon ghân 500 bhâi, 2 juta. Mon ghân 1 juta bhâi, 4 juta. Kalè sabulân, bitong bi' sampèyan. Buk sampèyan mètongnga bânnya', Kè Musleh ta' mèlo pèssèna èkabelli tana. Èkabelli aghâbây pondhuk perluasan pondhuk pesantren." Jadi memang sengaja bi' Allah èparèngè obâng bânnya', Bânnè untuk abâ' dhibi'in para kèyaè ka'dinto. Untuk perjuangan, untuk mengayomi umat, untuk mangajhi orèng laèn. Bahkan mon kadhi Kè Musleh ka'dinto, Kè Musleh Adnan, bânnè coma kèng aghâbây pondhuk, pondhugghâ èpagratis. Pondhuk èpagratis, santrè 300 adhâ'âr, ta' osa majâr, èdhâ'âri bi' Kè Musleh. Abu, kaulâ bân sampèyan, andi' kocèng duwâ' lakè' compo', tempona ngakan pas kocèngnga, ta' jhâ' sèntè' kopèngnga, nyèmpang, nyèmpang, nyèmpang. Kocèng ampongnga ngakan sèntè' kopèngnga. Kapan abudhu empa', adhu, pan budhung nè'-kènè'an pas èngghâlla'aghi sak. Sabâ' ka dâlem pas nyoro ka ana'na, "Ya, Na', buwâng ka lao' embong ro, yâ, èko. Sènga' jhâ' bukka' sakka tako' ngatèla' dhâggi' abâli polè." Èbuwâng bi' ana'na ka lao' embong, ètotta' lao' embong, ana'na molè polè ka kanto. Dâpa' ka kanto ghâlluwân kocèngnga sè abâli. Emang ada sebagian. Mangkana para kèyaè ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, lakar sengaja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè dhunnya lebbi untuk perjuangan, bânnè untuk abâ' dhibi'. Ada sebagian, "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Ada sebagian manossa ka'dinto bi' Allah èpalebbi patot odi' malarat. Mon soghi sombong, mon soghi takabbur, akhèrra bi' Allah èpamalarat. Mangkana mon sampèyan nèngalè bâdâ kèyaè jhughân malarat, nèka lakar kasokanna Allah lebbi bhâghus bâdâ è malaradhâ. Orèng ka'dinto, mon bhâghusân soghi pas èpamalarat, ngèco', Ka'. Orèng nèka mon bhâghusân malarat pas èpasoghi, sombong. Akhèrra ètempattaghi tempatta bâng-sèbâng. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam andi' sahabat nyamana sahabat Abdurrahman bin Auf. Beliau ka'dinto terkenal merupakan salah satu sahabat soghi luar biasa. Ketika mèreng kabhâr bahwa orèng soghi ka'dinto è akhèrat budiyân maso' sowarghâ dhi-budhi, polana marghâ dhunnyana ghi' èbitong ghâllu, akhèrra sahabat Abdurrahman bin Auf ka'dinto terro dhâddhiyâ mèskèn. Dâ' remma carana ma'lè dhâddhi mèskèn? Mon dhunnyana langsung pas èbâghi ka orèng kabbhi, ca'èpon Abdurrahman bin Auf secara akal ta' maso' akal bân ta' mungkin. Apa-napa sabâb? Karna bâkto ka'dinto donatur-donatur paperrangan ka'dinto memang ditunjuk oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mon sadhâjâ nyombhâng dâ' ka paperrangan ka'dinto. Dhâddhi, mon pas èkadhibi'in bi' sahabat Abdurrahman, secara akal ta' mungkin bân ta' karèyadin bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna termasuk hirman dhâggi' ka sè laèn. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi parjuwangan nèka padâ sè èator bi' Kanjeng Nabi. Sèra sè nyombhâng pèssè, sèra sè nyombhâng tenaga, sèra sè mangkat aperrang, itu diatur. Akhèrra sahabat Abdurrahman bin Auf ka'dinto setelah terjadi peperangan, mè' korma è daerah Madinah ka'dinto budhu kabbhi. Gara-gara korma ka'dinto budhu, akhèrra korma ka'dinto èjhuwâl modâ, karna korma ka'dinto pas lotto'. Entah mungkin kèng karna bâktona polongnga korang, otabâ cuaca korang saè, wallahu a'lam. Sè jelas korma è Madinah ka'dinto budhu sampè' lotto' kabbhi. Karna korma sa-Madinah ka'dinto budhu kabbhi, akhèrra bi' para dhâghâng korma, korma ka'dinto èjhuwâl rombèngan jhâ' mangkèn, èjhuwâl dâ-modâ kabbhi. La nèka bi' Abdurrahman bin Auf, korma lotto' ka'dinto èbelli kalabân arghâ tello kalè lipet dhâri arghâ sè ghântheng. Dhâddhi, mon korma ghântheng arghâna 1 juta, nèka polana lotto' èjhuwâl 500, bi' Abdurrahman bin Auf pas èbelli ghân 3 juta. Èjhuwâl kabbhi ka sahabat Abdurrahman bin Auf. Sadhâjâ sa-Madinah èbelli kabbhi. Akhèrra ca'èpon Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah. Berarti engko' satèya dhunnya la tadâ' karna marè èkabelli korma lotto'. Mon korma lotto', sapa sè mellèya?" Dhâddhi, ada alasan untuk nyala'aghi Abdurrahman bin Auf karna dhunnya sè èpamèskèn kalabân teppa' jhâlân èkabelli korma, kèng kormana mangkèn lotto' èbâghi ka orèng korma ta' endâ'. Anapa pas bâdâ utusan dhâri Yaman untuk nyarè korma lotto' dâ' ka Madinah? Ternyata è Yaman ka'dinto bâdâ panyakèt sè tambâna ka'dinto bisa ètambâi kalabân korma lotto'. Akhèrra korma lotto' Abdurrahman bin Auf èbelli tello kalè lipet polè dhâri mellèna dâ' ka orèng soghi polè. Dhâddhi orèng nèka mon la ca'na Allah soghi, ta' bisa, Ka'. Ta' bisa. Bahkan neng kètab nèka bâdâ sèttong carèta. Bâdâ orèng ka'dinto terro èokoma. Apa-napa sabâb? Karna ka'dinto kaodi'ânna terlalu nyaman, bânnya' dhunnyana. Aromasa abâ' macem sombongnga, polana dhunnyana bânnya'. Akhèrra pola jhâ' dhâddhi orèng èokoman bhâi. Jhâ' sakènga dhâddhi orèng okoman dhâggi' kan abâ' ta' bisa masombong, dhunnya tadâ' adâ' sè ngurus. Sèttong bâkto akhèrra mèkkèr, "Dâ' remma carana ko' mon terro èokoma?" Oh, ghâmpang, Jum'at jhâ' engko' ajum'at apolong bân rajâ bhâi. Rajâ kebetulan bâdâ è adâ'na orèng sè maca pangèmaman kassa'. Toju' èyadhi'in apolong bân rajâ. Ketika rajâ jâgâ'â maca khotbah, ghu ta' pas èpènthong cèthagghâ bi'na. Nèka sè mènthong kèng ma'lè èokom, ma'lè andi' alasan, ma'lè èokom bi' pangawalla rajâ. Ketika cèthagghâ rajâ nèka èpènthong, ghâgghâr koccana rajâ. Langsung bi' pangawal pas ècandhek, nèka korang ajhâr nokol rajâ kakè. Pas ca'na rajâ, "Ente', ente', uwis, uwis, jhâ' tokol jiyâ." Ternyata ketika surbanna rajâ ghâgghâr, ghu ta' pas bâdâ kalana è lem kocca nèka. Ajâ bânnè nokol engko', ajâ nokol kala sè bâdâ è tang cèthak. Akhèrra, pas nyoro dâ' ka ajudan, "Ajudan, ajâ berri'in pèssè 2000 dinar." Abbhu, terro malarat, terro èokom ollè pèssè 2000 dinar. Jhâ' sè mangkèn 2 miliar, Ka', èngghi. Sala ta' èokom orèng sajân soghi. Mangkana sampèyan, Ka', mon terro soghi, ghu'-lagghu' mon bâdâ bupati ro ghutto bi' sampèyan. Mon ta' noro' bân rong sarongnga, Ka', okoman, yâ. Dhâddhi, mon dhing Allah ka'dinto ta' bisa èokor kalabân akal. Mangkana ghulâ bân sampèyan, è dhâlem bab mas'ala dhunnya, ka'dinto ghulâ bân sampèyan ampon asokkor kalabân bâdâna saos. Mon bi' Allah kasokan èparèngè, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd." Tadâ' sè bisa nolak mon Allah aparèng. Bân tadâ' sè bisa aparèng mon Allah ka'dinto nolak. Terro jân mèskèna, kèng mon ca'na Allah soghi, jân soghi, Ka'. Terro soghiyâ, kèng ca'na Allah malarat. Sala modhâlla tadâ', sapèna neng ghin juwâl. Paham, ènggi? Lah, mangkèn tugassa ghulâ bân sampèyan, nikmat yang Allah berikan, sadhâjâ paparèng dâri Allah ka'dinto syukurin, tarèma sebagai bentuk menerima pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè malarat, sanèka mangkèn. Allah aparèng ka ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto bâdâ duwâ' parkara. Bâdâ lakar bi' Allah manossa ka'dinto èparèngè dhunnya, kèng ta' andi' rejhekkè. Bâdâ manossa ka'dinto bi' Allah èberri'in rejhekkè, meskipun dhunnyana tadâ'. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan ompama ta' soghi, jhâ' endher manglo ka Allah ghâllu ghulâ bân sampèyan makè ta' èpasoghi. Apa-napa? Karna ghulâ bân sampèyan makè ta' èpasoghi, rejhekkèna bi' Allah èpacokop. Bâdâ tor kadhâng bi' Allah èpasoghi, kèng rejhekkè tadâ' maso', Ka'. Napa bhidhâna dhunnya bân rejhekkè? Jhâu. Dhunnya bân rejhekkè nèka dhunnya sè tampa' dâ' katèngal ghulâ bân sampèyan, mobil, sepeda motor, bis mini, trek, nèka dhunnya. Rejhekkè nompa' mobil. Sampèyan andi' mobil napa ta' andi', Bu? Ta' andi'. Kèng sè ka'kanto nompa' mobil. Sampèyan parlo andi' napa parlo nompa'? Dinah mangkè ta' noro' andi' kor noro' nompa' mobil. Hahaha, iko. Bâdâ orèng nèka andi' tapè ta' nompa', Bu. Nah? Kèng ta' èodi'i mobilla, ko. Dhâddhi mon ètompa'ana ghi' odi' ghâllu, Bu. Mon ètompa' matèna dâ' remma? Wariyah. Mandhâ'emman. Mara pèrengngaghi, Bu, pèrengngaghi. È Jhâbâ nèka bâdâ sèttong perumahan, Bu. Perumahan nèka tempat orèng-orèng elit. Bânnè ekonomi sulit elit, bânnè. Elit nèka orèng-orèng soghi kabbhi. Nèka sè bâdâ è dâlem nèka orang yang punya perusahaan, yang mempunyai deposito tinggi di bank-bank konvensional, yang mempunyai saham bânnya'. Pokok sè bâdâ è dâlem perumahan nèka, dhâddhi bâdâ komplek, memang perumahan orang-orang kaya. Sè bâdâ è dâlem nèka bânnè kelompok orèng biyasa. Kabbhi atitel kabbhi sè bâdâ è dâlem nèka. Dosen, doktor, profesor, poro ola, poro taonan, poro sèghi, poro, pokokna bâgiyân bi' dun-budun rowa è dâlem kabbhi, ra. Intina rèng ghi-soghi nèka mobilla Alphard, Fortuner, Pajero, Bijero, Bukjero, Bajero, Bajero kabbhi. Pokok mobilla mobil theng-ghântheng, pèssèna miliaran. Kèng sayang, makè la andi' perusahaan, makè sahamma miliaran, makè depositona è bank konvensional hampir mencapai triliunan, kèng bi' Allah èberri' penyakit komplikasi, Ka'. Mobilla theng-ghântheng, soghi, panyakèddhâ bânnya'. Gagal ginjal, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu. Sehingga, bânnè, pokok tong-tong orèng kan andi' penyakit cem-macem. Sampè' bi' dokter, Bâgiyân para bos-ebbos nèka mon mangkata ka kantor nèka ta' èbâghi nompa' mobil. Mon nompa' mobil lebbi-lebbi pas pakè AC nèka bahaya. Dhâddhi ca'èpon dokter, langkong aman, Pak. Sampèyan kalau ke kantor itu jogging, berka'. Ma'lè apellowan agar kalori terbakar. Lem-malem molaè dâri kantor, berka' polè. Dhâddhi bâdânna ma'lè pagghun sehat, kalori pagghun terbakar, carana kodhu berka'. Mon ta' sanèka, bahaya. Mon noro' mobil, lebbi pas AC-an bahaya. Mobil Alphard, Ka', pèssèna miliaran. Kèng ka kantor berka'. Adhâ'âr dibatasi. Ko' sapè ta' èbâghi, karna bâdâ darah tingghina. Ètè, nès-manès nga' nèka nè, ta' èbâghi, bâdâ kencing manissa. Kacang, ta' ollè, bâdâ asam urat, kolesterol. Ma' lemma' ta' èbâghi. Mon adhâ'âr, sè jhâghung aèng potè. Pèssèna miliaran, Ka'. Kèng mon ka kantor berka', sè èkakan sè jhâghung bân aèng potè. Atanya'a ghulâ ka sampèyan. Sampèyan andi' obâng yèbbhâng, ghi? Sampèyan andi' ghâjiyân bân bulân? Ghâji bulânan jhâ' lako ta' andi'. Kèng dhâ'ârân napa sè lo' maso'a ka sampèyan? Èangka'è satè, karo tojjhânna sè èpabâli, Ka'. Èangka'è ko' sapè, karo tolangnga sè ta' èdhi'. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan nèka ta' andi' dhunnya. Kèng rejhekkèna bi' Allah lo' ètahan, kabbhi maso'. Sementara orèng sè èberri' dhunnya bi' Allah tor kadhâng rejhekkèna ka'dinto tadâ' ta' andi'. Dhâddhi jhâ' ndhâr-manglo ka Allah ghâllu. Tako' kaulâ bân sampèyan èsettop dhâri dhunnya, tapè rejhekkè bi' Allah èbukka'. Bâdâ sabâgiyân bi' Allah dhâri dhunnya èbukka', tapè rejhekkèna bi' Allah ka'dinto ètotop. Sehingga Allah ka'dinto adil, ta' kodhu padâ. Orèng adil nèka ta' kodhu padâ, Ka'. Sampèyan andi' ana' tello'. Rèng towa adil ka ana' nèka bânnè kapan sèttong èberri' 100, pas 100 kabbhi. Mon èberri' 100 kabbhi, ta' adil, karna kabhutowanna ta' padâ. Kan èngghi. Sampèyan rèng seppo lakè' andi' ana' tello', mangkadhâ sakola, pas èberri' 100 èbuwân kabbhi. Mon sè MA, wajar, roko' bân bensin. Sè SMP, wajar, roko', HP polè. Kèng mon sè TK èberri' 100 sè padâ emma' arè, Ka'. Mon èkabelli cendhul ghu ta' makè sè ajhuwâl nangghing noro' ka bengkona ngosongngaghi. Èngghi napa èngghi? Sanèka Allah nèka adil luar biasa. Mangkana karna Allah adil, paparèngnga Allah dâ' kaulâ bân ajunan nèka ta' padâ. Aponapa mè' ta' padâ? Karna kaulâ bân sampèyan sè narèma nè'mat ka'dinto orèngnga ta' padâ. Mangkana jhâ' endher ka Allah ghâllu kaulâ bân sampèyan manglo. Torè sokkori, karna paparèngnga Allah ka'dinto pastè sasowai kalabân kabhutowan bân kamampowan kaulâ ajunan. Jelas, èngghi? Mangkana, kaulâ bân sampèyan bi' Allah èparèngè ponapa bisaos, tadâ' polè cara narèma, kacuwali tarèma kalabân sokkor. Mon la èsokkori, insyaallah ka'dinto ampon teppa' bân insyaallah nè'mat ka'dinto bi' Allah bhâkal ètamba'aghi dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Dhu, cè' è Bhângkalan, bâdâ orèng cè' soghina. Bân bulânna hasèlla miliaran. 1 miliar, 1,2 miliar, 1,3 miliar. Bân bulânna. Pom bensin di mana-mana, andi' pom bensin bânnya'. Perusahaanna è Bhângkalan nèka ebbhâ'. Bi' sèttong kèyaè dâri Sabâni èparèksanè, "Ka' Towan, sampèyan pas cè' soghina nga' ka'iyâ, kadhi napa rassana mon dhâddhi orèng cè' soghina? Èpakowa bân bhunga sampèyan soghi nga' ka'iyâ?" Pas ajâwâb sè soghina, "Ampon, Kèyaè, mon bisa jhâ' terlalu soghi kadhi dân ghulâ. Dân ghulâ sampè' mangkèn, Kèyaè, malem nèka mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèddhâ, Kèyaè." Soghi, nga' kèng sè mèkkèrè karyawan, mèkkèrè saham, mèkkèrè pabrik, mèkkèrè perusahaan, mèkkèrè pom bensin, lagghu' tako' tellat. Nèka bân malem mon ta' tèghâ ngontal pil tèdung ka'dinto ta' ngèddhâ. Sè cèr-kècèran molaè kol 8, kèng sè ngèddhâ sampè' kol 2, Ka'. Naghin ngontal pil, Ka'. Sampèyan ta' andi' eppom, ta' andi' perusahaan, kèng ta' osa ngontal pil, Ka'. Abhâjâng maghrib adhikkèran, abit ghâllu ngèddhâ ju'-toju' è bun tèmor, dâ. Apa-napa, tennang ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi bi' Allah ta' èberri' dhunnya, kèng èberri' katennangan. Ka'dinto ampon kaodi'ân sè samporna, Ka'. Karna makè pèssèna miliaran. Napa bhidhâna andi' pèssè sa M bân andi' pèssè 100.000, Ka'? Napa bhidhâna? Adâ' bhidhâna. Karna mon mellè roko', makè sè andi' sa M pagghun mellè ghân sabungkos. Sampèyan padâ mellè sabungkos. Napa bhidhâna? Lha, ta' èngghi napa bhidhâna, Bu? Sè andi' bherrâs 80 sak bân sampèyan sè andi' bherrâs 5 kilo, napa bhidhâna? Cè' mon ngakan padâ sapèrèng. Abânnya', mon sè andi' 80 sak, jhâ' mon ngakan ghân tello sak. Ap-sa'ap bânnè orèng ajâ. Kan padâ, napa bhidhâna, Ka'? Sè andi' pèssè miliaran ketika sèdhâ, tello lapis, Ka', sè èghibâ, Ka'. Pagghun kaènna mèlèaghi sè palèng kasar, sè palèng jhubâ', no. Ghulâ bân sampèyan sè malarat, pas abhângkang ka kobhurân. Padâ tello lapis, Ka'. Napa bhidhâna? Makè sè andi' pèssè 5 miliar ta' kèra èkabelli roko' kabbhi, sapa sè ngennyota, Ka'? Pagghun èkabelli ghân sabungkos, aroko' pagghun ghân sèttong, ngakan pagghun ghân sapèrèng. Napa bhidhâna torè? Kèng karo napsona ghulâ bân sampèyan pan ngatèla' nga' nèka, pas terro, akhèrra pas timbul panyakèt atè sè anyama iri. Napa iri ka'dinto? Iri ka'dinto terro ngallèna nè'matta orèng abâli dâ' ka abâ', dhing orèng terro ngalto'a, dhing abâ' terro bânnya'a. Nèka nyamana iri. Nèka panyakèddhâ atè, ca'èpon Imam Ghazali, mon andi' panyakèt atè ka'dinto nang ghinteng atè, karna è dhunnya panyakèddhâ ta' peddhâng, kèng è akhèrat bhâkal maso' naraka. Èngghi, panyakèt atè nèka bahaya, Bu, bisa mamaso' naraka. Mon panyakèt dhâhir nèka lo' mamaso' naraka. Adâ' carètana. Mè' maso' naraka kakè tè, bi' dun-budun lambâ' malaèkat, adâ'. Mè' maso' naraka, iri, bâji', dengghi, hasud dâ' ka orèng, mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta. Ngatèla' orèng lebbi soghi, ampon ka'dinto paparèngnga Allah. Ngatèla' abâ' lebbi mabâ dâri orèng è dhâlem rejhekkè, ka'dinto kasokanna Allah. Pastè Allah sè onèng kaulâ bân ajunan sesuai kamampowan, lakar takerrenna samangko' orèng sesuai kamampowanna bân sesuai paparèngnga Allah sè langkong saè menurut Allah. Okorna sabbak, samangko' bân sabbak, pagghun ghulâ bân sampèyan ngènom ghân satelgughân. Artèna, adâ' bhidhâna, kèng mon ta' èsokkorè justru bahaya dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan calaka dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Tsalatsu duyufin ya'tuna bila mau'idin. Bâdâ tello' parkara ka'dinto sè dâteng ta' ajhânjhi. Sè partama, ar-rizqu, rejhekkè. Ka'dinto ta' nèng tabâng, Ka'. Kèng ghulâ bân sampèyan kodhu usaha asarat. Mas'ala usaha kaulâ bân sampèyan ta' bânnya' rejhekkèna. Ka'dinto kasokanna Allah, pastè Allah sè lebbi onèng. Ponapa sè langkong saè dâ' kaulâ ajunan? Mandhâr, rejhekkè kaulâ bân ajunan bânnè èokor bânnya' dhiddhi'èng, tapè èokor barokah napa bhunten, bisa èghibâ ibâdâ napa bhunten, bisa dhâddhi lan-jhâlân salamet napa bhunten. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', al-qadar. Tamoy sè dâteng tanpa ajhânjhi nèka sè nomer duwâ' katantona Allah. Salah satunya akadhi jhudhu. Jhudhu nèka dâteng ta' èghi-pangghi. Mon la ca'èpon Allah abinè, abinè, makè la orèng ta' setuju. Èngghi. Kèng mon ca'na Allah ta' akabin, makè la acar-pacaran 80 taon ta' kèra dhâddhi. Apana polè karo abhâkalan 2 taon. La pas 80 taon abhâkalan, yâ kèro' bâriyâ ta' kèra dhâddhi. Yâ jhâ' 80 taon abhâkalan, dâmma. Aponapa? Jhudhu ka'dinto kasokanna Ghustè. Adâ' orèng sè bisa ngator bab masalah jhudhu nèka. Manossa nèka coma usaha ghulâ bân sampèyan, ta' bisa. Mon bânnè jhudhuna makè akompoy apèsa. Mangkana ca'èpon orèng dhâbuwân, adâ' jhudhu nèka èpakowaghi. Makè akompoy mon bânnè jhudhu pagghun apèsa. Kèng mon jhudhu, Ka', makè la abhâkalan tello kalè burung, din-budina èpapolong kèya, makè ta' andi' ana' sampè' matè pagghun ta' sapèsa. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan usaha saos. Mas'ala hasèl jhudhu napa bhunten, pabâli dâ' Allah Subhanahu. Dan sè nomer tello', ka'dinto sè palèng pastè ghulâ bân sampèyan ngalamè kabbhi. Ponapa? Al-maut, matè. Ghulâ bân sampèyan mas'ala rejhekkè, bâdâ sè èentarè bi' rejhekkè, bâdâ sè bhunten. Mas'ala qadar, akadhi jhudhu, bâdâ sè èparèngè jhudhu, bâdâ sè bhunten. Kèng mon sè nomer tello' sè anyama matè, Ka', tadâ' sè ta' mèlo, mèlo kabbhi. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè sehat. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè kè'-sakè'en, sè sehat mon kadhung bâktona matè ta' osa sakè', matè. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè la ampon seppo, sè ghi' ngodâ mon la dâpa' ka bâktona sèdhâ, sè sèdhâ. Sè èkatako' bânnè mas'ala sèdhâ ta' sèdhâna, sè èkatako' tako' kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah, ta' bhâghus, ta' asango Islam kalabân iman. Karna ghulâ bân sampèyan mon ta' ngandhellaghi amal dhibi', napa sè èandhellaghina, Ka'? Mon kèyaè, umpama amalla ghi' bâdâ sè korang, umpama kèng ta' kèra mon kèyaè. Èkèrèmè bi' santrèna ka'dinto ta' bu-ambu. Kadhi Ra Fakhri bâri' sè sèdhâ è Bhângkalan, jhâ' atosan èbu, mon parlo juta'an sè nabângngaghi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Nyamana ghulâ bân sampèyan terkarèng matè asèngguwân dhâkka. Jhâ' terro kadhâng sè abhâjângngaghina nangghin nyarè orèng. Sè abhâjângngaghina ta' nemmo orèng. Sè ngator dhi bâbâ, "Ayo, ayo, auto, auto, sè abhâjângngaghina." Kakè tè, tang sarong najis, èko. Orèng kabbhi èsoro, sè nyoro ta' abhâjâng. Mangkana bi' ulama ècaraè, mon bisa bhâjâng ka'dinto èpakon dântè'aghi padâpa' ka bitongan 40. Karna ketika dâpa' ka bitongan 40, ka'dinto bâdâ sè èangghep wali sèttong bi' Allah. Kèng mon ta' lem dâpa' ka bitongan 40 abhâjângngaghi orèng matè, maka essoppa padâddhi tello'. Ompamana kapètto orèng, maka kapètto nèka bânnè imam pas è budi pas maloros, essop abhâjâng dhâddhi sèttong, essop sèttong. Imam, è budina duwâ' orèng, è budina duwâ' orèng, è budina duwâ' orèng. Sehingga makè la nèng kapètto' dhâddhi tello sop. Dhâddhi kaotama'anna bhâjângaghi orèng matè sè partama èbitong kalabân jumlah, kèng mon jumlana ta' bânnya', pagghun dhiddhi', èbitong kalabân essop, essoppa pabânnya'. Pala 10 la pas ghân wâ'-duwâ', cèr-cèr ma' lèla tèghâ cè' bânnya'na dhingghâ. 15 la paberri' ghân wâ'-duwâ', enjâ' dâpa' ka bun tèmorra tanèyan. Bi' malaèkat kan èbitong, osa bhâjângaghi 40 sop èko. Orèng kan 15 orèng. Kèng cèr-cèr, yâ dinah. Pala ta' mennang jumlah, mennang bitongan essop. Insyaallah padâ dhâddhi jhâlân salamet. Amin. Mon kèyaè nga' bâri' Kè Fakhri, jhâ' tèghâ pa' kalè èsolattaghi. Khusus kalowarga, èsolattaghi è dâlem. Marèna untuk santrè bân alumni, èsolattaghi è pondhuk. Untuk masyarakat umum, èsolattaghi è Masjid Agung Bhângkalan. Terakhir tako' bâdâ sè ta' nyapo', èsolattaghi è Mertajasa. Eppol kabbhi sè abhâjângaghi, Ka'. Adhu, mon ghulâ bân sampèyan jhâ' cem-macem. Tako' adâ' sè entar. Apana polè, pas matè râ' nambârâ'. Wah, matè sèng malem, marè Isya. Rèsè' cek-keccekan. Jhâ' apèsowan orèng. Wah, matè jân-ojân nèko. Mandhâr padâ salamet kabbhi, amin. Amin, Allahumma. Kèng mon la nyalèkè' ka orèng salamet akadhi bhuju', insyaallah ghulâ bân sampèyan salamet. Sè penting, ca'èpon ulama saka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan ketika nyalameddhi bhuju' ka'dinto. Kan bhuju' nèka la jelas salamet. Ènyo'onnaghi salamet, aslina kèng ajâgâ sambhungan, ma'lè kaulâ bân ajunan bisa noro' salamet kèya padâ bân bhuju'. Kèng sè palèng penting kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto bânnè coma entar orèngnga malolo, bânnè coma nyambhung du'a malolo, tapè kodhu nyambhung lako dâ' ka orèng sè salamet akadhi bhuju'. Karna bâdâ dhâbuna Allah, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin." Wattaba'athum, ètoro' bunte' lakona bhuju' nèka. Lambâ' bhuju' nèka dâ' remma bur-leburna, ètoro' bunte'. Mangkana mon ulama ka'dinto bâdâ manakib. Kalau Syekh Abdul Qadir Jilani, ada manakibnya. Kalau Al-Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris ibn Abbas, ada manakibnya. Bâdâ sejarana odi'na enga' napa? Para bhuju', ka'dinto mon bâdâ orèng seppo sè nyapo' parjhâlânanna odi'na, tolès, bhuju' sekkar nèka lambâ' napa istiqomahna, napa keistimewaanna ta' tèdung malem, ta' asarèn malem, napa keistimewaanna adzikir sabbhân bâkto, napa keistimewaanna maos Qur'an ta' bu-ambu, napa keistimewaanna lebur sadâka. Nèka mon bâdâ orèng seppo sè nyapo', carèta'aghi mon parlo tolès, tojjhuwânna ma'lè bisa ètèndhâ, ma'lè bisa èkalako bi' na' poto-na' potona. Mon bisa ngalako panjhennengngan, bisa nèndhâ panjhennengngan, pas ètoro' lakona bhuju' ka'dinto kalabân iman, Allah sè ajhânjhi è dhâlem Al-Qur'an, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Ajunan sè noro' bunte' lakona bhuju' ka'dinto bi' Allah èpangamponga ka sowarghâna bhuju' sekkar. Sampèyan maso' sowarghâ ghi' ta' bisa, aslina amalla ta' dâpa'. Kèng polana lakona noro' lakona bhuju', makè amalla sampèyan ta' bisa mamaso' ka sowarghâ. Noro' bunte' ka bhuju' ka'dinto bi' Allah la ètangghung sampèyan maso' sowarghâ, ngampong ka sowarghâna bhuju'. Amin, ko, Ka'. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Tapè insyaallah, napa-napa polè sampè' noro' bunte' lakona bhuju', sampèyan ghân berjuang ka' kanto hadir, mowang bâkto, sombhângan terro parajâna kadhi ka'dinto. Salonna sè èghibâ bhâi, konsumsina bânnya' abing biaya, marabu kèyaè, marabu para ghuru. Insyaallah ka'dinto ampon dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhânna ajunan. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir padâ kèngèng barokana bhuju' sekkar. Amin. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir bi' Allah padâ èsapora dhusana. Amin. Padâ tekka hajhât dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr èkapolonga bi' bhuju' sekkar, sehingga sadhâjâ sè hadir mangkèn tadâ' sè terrosa ka naraka, bân sadhâjâ èpadhâddhi ahlil jannah. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè ngarèna, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr èparèngana bâlessan kalabân bâlessan sè langkong samporna. Ka'dinto ghi' bâdâ ghuru dân kaulâ sareng ghuru ajunan, Kè Kholik, ma'lè samporna'aghi sakejjhâ'ân ngèdhâng, karna mon sampè' bit-abit ghâllu dhâggi' sampèyan tako' ta' nyapo' asolat asar, otabâ asarra nyapo' kèng ngarè' ta' bisa. Yâ, makè bhâjâng asar mon ta' ollè ngarè', jhâ' makè ghulâ pèso bi' sampèyan, marghâna col Ong Holil cè' lanjhângnga ghellâ'. Arapa, Ka'? Billahi ta' ngarè' engko' èko. Ètèmbhângè pèsoè compo' ngo' la tutup kanto bhâi, jhâ' sakejjhâ' ngèdhâng, ta' parlo lanjhâng, ta' parlo lèbâr, makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu'. Yâ, maksoddhâ sè èpadâpa' nèka makè dâ'-pandâ', kor maso' ka pèkkèranna sampèyan bisa èamallaghi, insyaallah manfaatta bisa èghâressa bi' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè pentèng masalah sè tello', Kaulâ bân sampèyan ta' osa entar ka Allah ompama ta' sesuai kalabân arepan, kalabân manglo dâ' Allah. Tarèma kalabân sokkor. Allah sè ampon onèng kaulâ ajunan lebbi bhâghus soghi napa lebbi bhâghus malarat, lebbi bhâghus ollè lakè sè kerrèng napa ollè lakè sè lèca'. Ollè, èngghi nèka katantowanna Allah. Napa bi' Allah ètantoaghi lebbi bhâghus matè ngodâ, matè towa. Sokkorè saos, sadhâjâ ka'dinto ampon paparèng dâri Allah, bân Allah lebbi onèng dâri kaulâ ajunan sè narèma paparèng, karna Allah aparèng ka'dinto pastè kalabân alasan sè bhâghus dâ' kaulâ ajunan, kèng kaulâ ajunan ka'dinto ta' onèng. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah sè onèng, kaulâ bân ajunan ta' onèng. Mangkana paparèng sè tello', torè tarèma kalabân sokkor, insyaallah kaulâ bân ajunan tekka hajat salamet dhunnya akhèrat. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabhudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Semoga mau'izatul hasanah yang disampaikan oleh Kiai Haji Khalil Yasin, M.Pd.